Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub xiab peb mus noj tsiab peb caug hauv caij qaug qaug los pw xwb. Lom zem tiag tiag, qaug cawv tiag tiag. Qaug cawv mas tsis muaj laim thawj dab tsi, tab sis lam tuaj nthe kuv cov phooj ywg tuaj subscribe rau kuv thiab niam mus dab nti tej. Zoo siab zoo siab tau kuv cov phooj ywg nyob rau xyoo tshiab. Zoo siab na, txog tsiab peb caug hnub no xiab peb, hnub no nej mus haus cawv ces haus me me xwb, ntau ntau ib co qaug qaug nyob los tsis tau tsev kuj tos tsis tau nej. Haus ntau mas haus ib pib ob pib, tus haus tsawg tsawg mas 20 pib os. Haus tsawg tsawg 20 pib tsis tau qaug, 50 pib. Haus kom qaug qaug ntag, txhob haus qaug qaug kuv tuaj tos tsis tau nej cov phooj ywg. Hnub no yog hnub uas tshav coob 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 tas zog lawm, ua ib tsis yog tas zog, tshav coob pas tas li nraum lawm, haus tsawg tsawg puas ib co nej qaug ces kuv tuaj tos ces peb ho nrog tsheb sib, nrog tsheb sib sib tos lawm xwb os cov phooj ywg. Puas cuag li nqhis cawv li ne.